A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Innamal ilmu bita'allumi wal hilmu bitahallumi. Wa man yatakhayyarul khaira yu'tahu, wa man yatawaqqas syarra yuqahu." Wa asyara bihadza ila anna iktisabil hilmi tariquhu tahallumu awwalan wa takallufuhu, kama anna iktisabal ilmi tariquhu ta'allumu. Bismillahirrahmanirrahim. Bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, hanya saja bermula ilmu itu dengan ta'allum. Wal hilmu bitahallum, dan bermula kelembutan itu dengan tahallum. Wa man yatakhayyar, dan bermula siman yang memilih ia man akan kebaikan, niscaya diberikan akan ia man akan yang kebaikan. Wa man yatawaqqas syarra, wa man yatawaqqas syarra yuqahu, dan bermula siman yang menuntut pelihara ia man akan kejahatan, niscaya dipeliharakan akan ia man akan dianya kejahatan. Wa may yatakhayyaril khaira yu'tahu, wa may yatawaqqas syarra yuqahu. Dan bermula siman yang memilih ia man akan kebaikan, niscaya diberikan akan ia man akannya kebaikan. Dan bermula siman yang menuntut pelihara ia man akan kejahatan, niscaya dipeliharakan akan ia man akan dianya kejahatan. Ya. Jadi surah likot, watée ureuëng tabiat geuhnyan ka leumbut, ka santun, ka memaafkan terhadap ureuëng-ureuëng yang berbuat zalim terhadap geuhnyan, nyan berarti kana dalil terhadap kesempurnaan akal dan kuatnya akal dan nafsu marah, kekuatan marah nyan ka pecah. Kekuatan marah ka tunduk di bawah akal. Nyan watée ka jeuet keu tabiat. Akan tetapi, permulaan daripada kelembutan adalah tahallum, memaksakan diri dengan kelembutan. Tapeuleumbut-leumbut droe teuh, tapeusantun-santun droe teuh. Ya, takuasai marah secara takalluf. Dalil jih, Nabi bersabda, "Innamal ilmu bita'allum." Hanya saja ilmu itu dengan ta'allum, dengan belajar. Ta'allum itu takalluf. Takalluf dengan ilmu, memberatkan diri untuk mendapatkan ilmu. Wal hilmu bitahallum, dan bermula kelembutan itu dengan memaksakan diri dengan kelembutan. Jadi, phon-phon tahallum, tapaksakan droe teuh, watée ka terbiasa, baru geutanyoe tadapatkan hilmu, kelembutan atau kesantunan. Lé nyan ureuëng nyang geupiléh terhadap kebaikan, nyan kebaikan nyan akan neubi lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ureuëng nyang geupeulihara droe geuh, ya, daripada keujahatan, nyan ureuëng nyan akan neupeulihara lé Allah Taala daripada keujahatan. Ya, jadi phon-phon takhayyur. Ya, tatakhayyur terhadap kebaikan. Nyan taboh makna takhayyur kan tuntut khair. Tatuntut khair, tatuntut kebaikan. Ya, nyan kebaikan nyan neubi keu geutanyoe lé Allah. Lé nyan tawaqqa, tatuntut pemeliharaan diri, tapeuliharakan droe geutanyoe daripada keujahatan secara brat phon, secara takalluf. Até dudoe geutanyoe terpelihara daripada keujahatan. Ka kon lé secara takalluf, ka kon lé secara brat. Nyang keumandum tafa'ala kan? Al-ilmu bit ta'allum, wal hilmu bit tahallum. Wa may yatakhayyar, takhayyara. Yatakhayyaru takhayyuran. Nyan taboh makna, peue keuh meunurot kalimat, takhayyur kan talabul khair, menuntut kebaikan. Ya. Watée geutanyoe tatuntut kebaikan. Peue makna tuntut kebaikan? Talakukan kebaikan geutanyoe secara terpaksa pun secara takalluf. Até dudoe yu'tahu, ya, diberikan akan kebaikan. Nyang ka tapeubuet kebaikan geutanyoe kon lé secara takalluf. Lé nyan yatawaqqa, talabul wiqayah anis syarri. Tatuntut pemeliharaan diri, ya, daripada kejahatan secara takalluf sipun. Ya, galak-galak daripada kejahatan nyan, tapi tapeutheun droe teuh. Ya, ingin melakukan kejahatan, tapi terpaksakan diri untuk tidak melakukan. Ya, ujong-ujong jih, yuqahu, dipeliharakan akan seseorang daripada kejahatan. Nyan watée ka teupeulihara daripada kejahatan, ya, hana lé takalluf gitu. Ya, teuphon-phon secara terpaksa. Ya, atau memaksakan diri. Teududoe ka kon lé, ka jeuet keu tabiat. Tahallum. Gimana? Enteuk, ya, keu lôn cit teuh. Kacok ie dua neuk. Keu lhèe neuk. Antajang. Nah. Nyan teujaweueb lhèe neuk meunan gibah lôn cit. Ka beungèh kah? Ya. Beungèh. Ya. Nyan hana geukheun sapeue, hana geupeucapli taju uroe nyan. Nyan kareuna tahallum, ya. Beungèh ka beungèh, ya. Ya, cuman geutahallum, geupaksakan droe geuh, ya, untuk berlaku lembut, berlaku santun, ya, hana geulakukan lagèe nyang kehendaki oleh marah. Nah. Nah, jadi lembut, nah, hilmu taterjemah ngon lembut, hilmu taterjemah dengan santun, na terjemahkan hilmu nyan dengan murah hati. Ya, na terjemahkan memaafkan. Ya, biasa itu kita boh makna hilmu nyan kan lembut. Ya. Nyoe lawan daripada hilmu nyoe putra. Ya, beramal kamaktadahul ghadab. Ya. Ya, melakukan seperti yang dikehendaki oleh marah. Nyan lawan daripada hilmu nyoe. Ya. Dilakukan sesuatu nyang beungéh geuh lé gob, gobnyan han beungéh, nyan halim geuh. Nah, bah. Kiban? Ya, nyoe keuh nyoe tapahami, tapahami makna ilée upah. Tapahami makna hilm lé. Ya, hilm nyan, halim nyan putra. Na ureuëng nyang bawaan geuh nyan leumbut. Ya, pungkang nyang leumbut. Nyan barô teupeue nyan na ilmu ngon hana keuh? Tapeugah babah teuh. Ya, tapeugah babah ya, hana beungéh. Nyan ureuëng bawaan berarti hilm. Nggak? Ya. Nyan makna leumbut. Alèh ureuëng kram krum, ci udah bah teuh. Kram krum, kreh kroh, kreh kroh, nyang grah kru keunoe, grah kru deh. Ci udah bah teuh. Teudah bah teuh gadoh kram krum. Nyan halim geuh nyan. Nah. Jadi kan makna leumbut inoe. Ha, kan nyan makna. Ha, kan? Kan makna jih jak bacut-bacut. Kan makna jih teungab-teungab. Nah, teungab-teungab nyan tu nyan meunyoe akhlak nyan saboh akhlak teuh, kan? Ya. Nyoe, kelembutan, ya, hilmu inoe. Orang yang halim adalah orang yang tidak bertindak di saat marah. Eh? Ya. Nyan phon-phon, nyan mantong tahalom ya phon. Watée gobnyan marah tidak bertindak sebagaimana yang dikehendaki oleh marah, nyan gobnyan mantong tahalom. Ya, arti memberatkan diri untuk lembut. Dudoe-dudoe, watée ureuëng ipeubeungéh gobnyan, hana lé ju beungéh nyan. Nyan ka jeuet hilmun tabi'iyun. Nya, kelembutan gobnyan berarti ka jeuet keu tabiat geuh. Kan phom, eh? Ya. Nanti terjemah lé ureuëng santun. Ya. Peue makna santun nyan, ulôn tuan? Meunyoe dari kalimat hilmu, makna santun inan tidak marah. Ya. Atau dasar jih menguasai marah. Dudoe-dudoe tidak marah. Nyan santun. Ya, meusti terjemahkan, murah hati. Peue makna jih murah hati? Memaafkan orang yang berbuat zalim terhadapnya. Memaafkan orang yang membuat dia marah. Peumaáh. Nyan makna jih. Jadi, hilmu nyoe pat dai duek? Até. Ya? Ya, sifeuet até. Ladôm ureuëng leumbut tapeugah lé geutanyoe, geujak gobnyan model bacut-bacut, ban manyak geukheun model bacut-bacut jak. Ya, geupeugah haba peulan-peulan. Nyan peue ka leumbut nyan ka lom teuntée. Meunyoe teuntée ka bak bunoe ni. Ya. Ci lakukan sesuatu yang membuat orang marah. Até tapeugét nyan keu gobnyan, hana beungéh. Oh, ka nyoe nyang leumbut. Meunan teubalek jih, ureuëng kram krum, nyan. Ya, geujak gobnyan teugabuek-gabuek, nyan geupeugah haba kreh kroh prak pruh. Ya, ci lakukan sesuatu yang membuat manusia biasa marah. Até tapeugét keu gobnyan hana marah geuh. Ah, nyan gobnyan leumbut. Walau kreh kroh takheun basa Aceh. Nya meunan. Nyan halim nyan tadi bak mandum peukara ataupun bak maya tadi kadi marah nyang geuyue. Tadi kan, inan kira halim. Nyoe marah, Marah yang dibicarakan, marah yang dipersoalkan, yaitu kon marah yang diperintahkan. Ya. Kon marah yang diperintahkan. Nyan marah yang dipersoalkan. Ya, atau yang dicela. Adapun meunyoe marah nyan diperintahkan, nyan marah nyan terpuji. Ya. Ureueng nyan mantong teumasuk lam halim, ya? Halim. Nyan ka geuikuti keumarahan nyan? Oh, kon watèe ureueng marah karena Allah nyan geujak sumpok ka. Meunyoe mantong peubuet muktada marah, ya, ha, kon marah berdasarkan agama. Ya, nyoe marah karena agama. Kiban nyang geuyue lam agama. Meunan tamarah. Ya. Kon watèe marah ureueng nyoe karena ureueng nyoe peue kheun nyoe ka ipeubuet nyoe yak duek nyan dua-dua keunan lam teupok nyan. Nyoe geuyue beungèh lam agama. Peue teumeutroe laju. Kon. Nyan salah. Nah. Jadi, melakukan muktada marah nyan adalah sesuatu yang terlarang. Melakukan sesuatu yang diinginkan oleh kemarahan, nyan adalah sesuatu yang terlarang. Marah nyang geuyue marah, kiban marah nyan? Ya, marah makna jih bunoe peue kheun? Ghilyanu damil qalbi. Mendidihnya darah hati. Sekalipun gobnyan tidak berbuat. Ya, lagèe nyang dikehendaki oleh marah. Na geukalon tu ureueng peubuet maksiat, beungèh terhadap maksiat. Idéh latèe keuh, mendidih. Ya, hana melakukan, hana geuimplementasikan kemarahan gobnyan dengan sesuatu yang terlarang. Meunyoe geupeubuet sesuatu yang terlarang, nyan adalah orang yang menyembuhkan kemarahan dengan maksiat Allah. Nyan kan na pintoe dalam neuraka Jahannam nyang hana itamong ureueng laén keucuali gobnyan tok. Ureueng nyang menyembuhkan, memulihkan kemarahan gobnyan dengan maksiat Allah. Nya. Jadi, ghadab nyan sifeuet até, marah sifeuet até, santun, lembut, ha, nyan juga sifeuet até. Ureueng watèe hana geukeundali marah, atra nyang na lam até geuh nyan diungkapkan oleh anggota geuh nyan. Ya, diungkapkan oleh anggota geuh nyan. Ya, mata, muka, idong, jaroe, babah, ya, trok bak gaki. Ya. Teungoh beungèh, puam sipak jergen, kam kumat jergen lam aki tu kan. Ya, nyan berarti peue ungkapan nyang na dalam até geuh diungkapkan lé aki geuh. Ya, nah. Karena lagèe peugah likot, asar marah nyan na bak mata, na bak muka, na bak idong, na bak jaroe, bak babah. Ya, segala macam. Jadi, meunyoe kheun Imam Syafi'i pun, "Man istughdiba wa lam yaghdab fahuwa himar." Ya, ureueng nyang dituntut marahkan tetapi tidak marah. Ya, nyan adalah keuleudai. Ya, nyan beungèh, nyan até ka beungèh bak nyang geuyue beungèh, beungèh. Ya, nyan peue melakukan sesuatu yang terlarang? Tidak. Ya, nah. Jadi, beungèh, watèe ka geuyue beungèh, teutap ukuran jih peue? Ya, la yukhrijuhu. La yukhrijuhu ghadabuhu anil haq. Ya. Tidak keluar daripada kebenaran. Kemarahannya tidak mengeluarkannya jauh daripada kebenaran. Ya, benar. Muphom kan? Ya. Jadi, até ka teupeue makna hilmu, ya. Teutulak pertanyaan bunoe. Kelembutan ureueng chik kepada aneuk, ya, kan daruri. Nyan teutulak. Ya. Ya. Arti jih nyan nyang kasih sayang. Nyang daruri bak ureueng chik keu aneuk, kasih sayang. Kelembutan, hana teuntèe. Lagèe bak meunoe kacau, iya dah hana that jang udah kheun. Nyan ta-eu naik, na peue kheun, na geucutiet taju, na geucampli taju, beutôi kan? Ya. Hana peubuet teupeu, beungèh ka beungèh. Ya. Takalon teumuka geuh ka mirah. Ya, mata geuh ka meututoe. Tapi hana ungkapan sapeue pih. Hana ungkapan perasaan, hana ungkapan nyang rot perbuatan nyan. Nyan berarti geutahallum. Ya, geupaksakan untuk peue kheun lembut. Peue kheun geukuasai marah. Ya, meunan. Meunan cit, na meunentang antara lembut ngon kreh keroh? Hana meunentang. Bak ureueng kreh keroh lé lembut. Ya. Bak ureueng lagèe ija bulut, boleh jadi hana lembut. Ya, kan? Ya. Nyan sabab peue kheun, nyoe sifeuet até. Ka. Wa asyara bihadza ila anna iktisabal hilmi tariquhu tahallumu awwalan wa takallufuhu. Dan mengisyarah, ya, ianya Nabi dengan ini hadis kepada bahwa sungguh usaha kelembutan itu bermula jalannya itu tahallum. Pada kali yang pertama. Wa takallufu, dan memberatkan dirinya kelembutan. Ya. Kama anna iktisabal ilmi tariquhu ta'allum. Sebagaimana barang bahwa sungguh usaha ilmu itu bermula jalannya itu ta'allum. Ya. Tatakalluf droe untuk mendapatkan ilmu. Ya. Dudoe baru na ilmu. Ya. Teuka na ilmu sajan geutanyoe nyan, nyan ka tabi'i. Wa qala Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Utlubul ilma watlubu ma'al ilmi sakinata wal hilma. Layyinu liman tu'allimuna wa liman tata'allamuna minhu, wa la takunu min jababiratil ulama'i, fayaghlibu jahlukum hilmakum." Dan berkatalah Abu Hurairah, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tuntut olehmu akan ilmu. Watlubu ma'al ilmi sakinata wal hilma," dan tuntut olehmu beserta ilmu akan ketenangan dan kelembutan. Layyinu, ya, berlaku, ya, nyang ka meuteumpat minta boh makna nyan. Len kan lembut di mana ji? Dan berlaku lembut olehmu, dan lembut oleh, apa ke? Lembut olehmu bagi siman yang engkau ajari. Ya. Waliman tata'allamuna, dan bagi siman yang engkau belajar daripadanya man. Layyinu, lembut olehmu bagi siman yang engkau ajarkan, waliman tata'allamu, dan bagi siman yang engkau belajar daripadanya man. Jadi, neupeurintah lé Nabi, pertama tatuntut ilmu. Lheueh nyan, Neupeurintah lom beserta ilmu nyan beutatuntut sakinah dan hilmu, keulembutan. Ya. Sama dengan peue? Ilmu, ya, adalah hasil daripada tuntutan, sakinah hasil daripada tuntutan, kelembutan juga hasil daripada tuntutan. Dudoe barô jeuet keu tabiat. Lheueh nyan neupeurintah lé Nabi, "Berlaku lembutlah kamu." Bagi ureuëng nyang engkau ajarkan, keu murit nyan beulen gitu, beulembut. Ya, jangan marah-marah. Waliman tata'allamuna, dan bagi siman yang engkau ta'allum daripadanya, guru. Ya. Jadi keu murid berlaku lembut, keu guru pun tempat kita ta'allum berlaku lembut gitu ya. Wala takunu min jababiratil ulama, dan jangan adalah kamu itu daripada orang-orang yang sombong daripada ulama. Fayaghlibu jahlukum hilmakum, maka dikalahkan oleh kebodohanmu akan kelembutanmu. Neutham lé Nabi, bék geutanyoe jeuet keu ulama nyang jababirah, bék jeuet keu além nyang teukabô, nyang sombong. Eh? Meunyoe nyan geutanyoe, nyan keubodohan geutanyoe nyan ipeutalo keulembutan. Ya. Jahé, keubodohan mengalahkan keulembutan. Artinya hana teureumpok lembut. Ya. Keubodohan putra inan, hai ulama putra bodoh. Bodoh rot teugi jababirah. Rot teugi sombong. Ureuëng nyang sombong nyan tidak akan mendapatkan sifat kelembutan. Karena ipeutalo. Bék nyan, bék marah nyan. Wa asyara bihadza ila anna takabbura wa tajabbura huwalladzi yuhijul ghadaba wa yamna'u minal hilmi wal lini, wal laini. Ya. Dan mengisyarah, ya, ianya Nabi dengan ini kepada bahwa sungguh takabur dan kesombongan, dianya itu alladzi yang mengobarkan ianya alladzi akan marah. Alladzi yuhijul ghadab. Jadi teukabô, sombong, nyan keuh nyan nyang akan membangkitkan kemarahan gitu. Ya, meunyoe hana sombong, hana teukabô, ya, nyan puih bacut berkobar marah. Hana tukang gerak ai. Wa yamna'u, dan mencegah ianya alladzi daripada kelembutan dan kelembutan. Ngon bèk meusapat, dan mencegah ianya alladzi daripada kesantunan dan kelembutan, atau kelembutan dan kesantunan. Han santôn geutanyoe, han leumbut geutanyoe, meunyoe na sifeuet teukabô. Wa kana min du'aihi sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma aghnini bil ilmi, wa zayyinni bil hilmi, wa akrimni bit taqwa, wa jammilni bil afiyah." Dan adalah daripada sebahagian daripada doanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, "Allahumma aghnini." Ya Allah, aghnini, kayakan olehmu akan daku bil ilmi, dengan ilmu. Nyang ka hana menentang, "Allahumma ahyini miskinan." Ya? Ya Allah, neupeudeb lôn lam keuadaan miskin. Nyoe kan lakèe kaya keu Nabi. Ya. Até ka teupeue kaya, makna kaya hana menentang ngon jih. Tiga Nabi lakèe gasien, tiga lakèe kaya. Iban nyang keu, ya. Ya. Allahumma aghnini bil ilmi. Ya Allah, kayakan aku dengan ilmu. Neupeusit lôn, ya Allah, ngon ileumèe. Ya. Peusit ngon ileumèe. Na ileumèe nyan adam hajat teuhadap peue laén. Nyang meunan, ya, doa Nabi. "Wa zayyinni bil hilmi," dan hiaskan olehmu akan daku dengan kelembutan. "Wa akrimni bit taqwa," dan muliakan olehmu akan daku dengan ketakwaan. "Wa jammilni bil afiyah," dan elokkan olehmu akan daku dengan afiat. Afiat, selamat daripada bala dan penyakit. Wa qala Abu Hurairah, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ibtaghu ar-rif'ata indallah." Qalu, "Wa ma hiya ya Rasulullah?" Qala, "Tasilu man qata'aka, wa tu'ti man haramaka, wa tuhlimu amman jahala alaika." Tuntut olehmu, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuntut olehmu akan ketinggian di sisi Allah Taala. Nah, neupeugah lé Nabi, gata-gata nyoe, wahai para sahabat, beutamita ketinggian di sisi Allah Taala. Qalu, berkatalah mereka itu sahabat, "Wa ma hiya ya Rasulullah?" Dan bermula apa itu dianya ketinggian, ya Rasulullah? Peue teuma ketinggian di sisi Allah? Qala, nah, menjawab ya Nabi, "Tasilu, engkau sambung akan siman yang memutuskan ia akan engkau, dan engkau berikan akan siman yang menghalangi ia akan engkau, dan engkau berlaku lembut daripada orang yang bodohnya barang, orang daripada siman yang bodohnya man di atas engkau." Ya. Ketinggian nyang neumaksud Nabi, ya, silaturahmi ngon ureuëng nyang koh silaturahmi deungon geutanyoe. Tasilu man qata'aka. Engkau sambung akan siman yang memutuskan ia akan engkau. Na karabat geutanyoe geukoh silaturahmi ngon geutanyoe. Geutanyoe tasambung ngon geutanyoe. Ya. Lheueh nyan, wa tu'ti man haramaka, na ureuëng sagai-sagai han ibi keu geutanyoe, geutanyoe sabe-sabe tabi keu geutanyoe. Ya. Lheueh nyan, wa tuhlimu amman jahala alaika, na ureuëng jahé jih meularat di ateueh geutanyoe, geutanyoe pun berlaku lembut terhadap geutanyoe. Ihlam geutanyoe terhadap geutanyoe. Nyan keuh nyang keutinggian. Silat nyan, silaturahmi nyan antar peue kheun karabat. Hana koh, eh? Ya. Hana koh, nyang keu nyan sambung. Hana meusti beutameujak-jak. Kadang han ék tajak pih. Ya, kon han tajak, han ék tajak. Beungéh dah na, cuma han ék tajak. Ya, peue nyang bukai koh silaturahmi, lôn han tajak-jak. Padum koh pesawat lôn nyan 7 juta teungoh. Peue han takoh teuma. Geuh nyang gak duek bak ujong pesawat deh. Ya? Ya. Juta teungoh ini. Jadi até nyan silat sambung nyan bak até. Hana takoh silaturahmi, ya, antara karabat geutanyoe nyang keu nyan sambung. Hana kheun koh nyan. Nah, hana meuturi lé, na karabat geutanyoe hana taturi, karena hana geupeuturi lé ureuëng-ureuëng awai. Na kheun koh hana. Nyoe ureuëng teuka beungéh keunan basa geuh. Ya. Maté kée bak kajak kah, maté kah bak kajak kée. Ya, kan? Ya. Nyang ka lôn koh-koh, nyang ka koh silaturahmi. Ladôm ka buet tak keu. Teuke bak jakah meuteuke. Ya ke? Na ka buet tak keu, meuteuke bak jakah. Tikah bak kujak kée lagée kiban. Nyang ka meukoh-koh keu. Ya? Atau keunan keu meunyoe basa geutanyoe. Pintoe rat ceue. Ya, bék lé ka gilhô lampôh nyoe. Nyang ka geukoh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Khamsun min sunanil mursalin, al-haya'u wal hilmu wal hijamatu was siwaku wat ta'atturu." Bermula lima perkara itu daripada sunnah para rasul-rasul, para mursalin. Teuh-teuh limong al-haya'u, ya, sifat malu, wal hilmu, kelembutan, wal hijamatu, dan meubekam, was siwaku, bersugi, wat ta'attur, dan memakai minyak wangi. Nyan sunnah para nabi. Malée, ya, lembut, meubekam, ya, kemudian, bersiwak, teukai goe, siwak, ya, teukai goe, siwak, ya. Ya. Bak nyan siwak nyan kan jeuet ngon ya reuki-reuki, ya. Itu nama siwak, nyang maksud siwak ngon kayée siwak. Ya, lian ta'attur, pakai bau-bauan. Wa qala Ali karramallahu wajhah, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innar rajulal muslima la yudriku bil hilmi darajatas saimil qaimi. Wa innahu la yuktabu jabbaran anidan, wa la yamliku illa ahla baitihi." Sesungguhnya seorang laki-laki yang muslim itu sungguh memperdapatkan ia dengan kelembutan akan derajat orang yang berpuasa lagi yang beribadat malam. Ya. Neuriwayat oleh Sayyidina Ali, ya, neupeugah lé Nabi, ureuëng muslim akan sungguh neuperdapatkan derajat ureuëng nyang puasa bak watée uroe, beribadat bak watée malam, deungon seubab sifeuet keulembutan dan keusantunan. Wa innahu, dan sesungguhnya rajul yang muslim itu sungguh dituliskan akannya rajul yang muslim akan jabbar, akan yang sombong, anidan lagi yang keras kepala. Wala yamliku, dan tidak memiliki ia, tidak menguasai ia kecuali ahli rumahnya rajul. Ya. Jadi, bak ureuëng muslim nyoe dua macam, ya. Ya, na lembut, artinya na sombong. Ya. Ureuëng nyang sombong hana lembut, ureuëng nyang lembut hana sombong. Ya. Ureuëng nyang lembut deungon keulembutan geuhnyan geureumpok deurajat ureuëng nyang puasa sunat watée uroe, geuibadat simalam teuntoe. Ya, ureuëng nyang jabbar, nyang teukabô, nyang kreueh ulée, hana ré. Nyan kan dua macam, ya. Ya, innar rajulal muslim la yudriku bil hilmi darajatas saimil qaim. Wa innahu, dan sesungguhnya rajul yang muslim itu sungguh dituliskan akannya rajul yang muslim akan jabbar, orang yang sombong, anidan lagi yang keras kepala. Jadi, ureuëng dua macam. Adakala geuhnyan leumbut, adakala geuhnyan sombong. Nyoe kon leumbut, ka keu sombong. Nyoe kon sombong, ka keu leumbut. Ya. Ureuëng nyang sombong nyan hana geumiliki keucuali nyang ka asoe rumoh geutanyoe. Ahli baitihi, ahla baitihi. Ya. Droe geuh hana geumiliki. Hana geuék geukuasai droe-droe geuh. Nyang meunan nyoe. Kalau syarah, pih hana syarah. Jadi, bèk meuteumpat. Eh? Bèk meuteumpat. Rajul yang muslim yang memperdapatkan derajat saim bil hilmi dan rajul muslim nyan yang geutuléh deungon jabbar. Anidan, bèk meunan. Eh? Ya. Ithaf juzuk 8 peureulèe nyan. Ha. Hana cok, hana lam kantô, inoe pi rumoh kan. Jadi nyang peue kheun nyang na deuh surat, rajul yang muslim, adakala orang yang memperdapatkan derajat orang yang berpuasa lagi yang beribadat malam, dengan sebab kelembutan geuhnyan, adakala rajul yang muslim nyan, orang yang dicatat sebagai jabbar anidan. Sombong lagi keras kepala. Wa qala Abu Hurairah, "Inna rajulan qala, ya Rasulullah, inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilaihim, yusi'una ilayya wa yajhaluna alayya wa uhlimu anhum." Sesungguhnya seorang laki-laki itu berkata ia, "Ya Rasulullah, sesungguhnya bagiku itu ada kerabat. Asiluhum, yang aku silaturahmi akan mereka itu sahabat, akan mereka itu kerabat, wa yaqta'uni, dan memutuskan silaturahmi oleh mereka itu akan daku. Wa uhsinu ilaihim, dan aku berbuat baik kepada mereka itu kerabat, wa yusi'una ilayya, dan berbuat jahat oleh mereka itu kerabat kepadaku. Wa yajhaluna alayya, dan bodohlah mereka itu mudarat di atasku, wa uhlimu anhum, dan aku berlaku santun. Ya, aku berlaku lembut, lembutlah aku daripada mereka itu kerabat. Jadi, kheun sidroe ureuëng bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn na karabat lôn. Ya. Ilôn lôn sambong silaturahmi ngon gobnyan, tapi ureuëng nyan geukoh silaturahmi ngon lôn. Ilôn lôn peubuet ihsan kepada ureuëng nyan. Ya, tapi ureuëng nyan berbuat jahat keu lôn. Ya, ureuëng nyan berlaku jahé di ateueh lôn. Ya, geulakukan tindakan-tindakan kebodohan keu lôn. Tapi lôn lembut lôn keu nyan." Nyang wa yajhaluna alayya, ya. Ya, bersikap bodoh di atasku ni. Ya. Jadi, geupeubuet-buet nyang menyakiti. Sedangkan lôn berlaku santun keu nyan, lembut lôn deungon ureuëng nyan. Qala, berkata, "Ya Rasulullah, in kana kama taqulu, faka'annama tasuffuhumul malla, wa la yazalu ma'aka minallahi dhahirun ma dumta ala dzalika. Jika, berkata Nabi, jika ada ianya keadaan itu seperti barang yang engkau katakan, maka seolah-olahnya engkau Kalian mana putat? Mana cocok yang safa? Namanya terbang rendah. Malla teuh boh makna ukeue teuh al-mallu, yakni bihir ramlu. Ramlu kerikil. Pasir. Nah, nampom. Mana le makna safa? Kuputra na makna ina. Eh? Menelan. Dua macam. Terbang rendah, menganyam. Menelan. Faka'annama tasuffuhumul malla. Maka seolah-olahnya itu engkau telan akan mereka itu, akan kerikil. Pajoh ureueng trin peue bahasa Aceh? Hah? Nyang ka cocok, ah. Maka seolah-olahnya engkau telan akan mereka itu akan malla, kerikil. Wala yazalu ma'aka minallah zahirun, dan senantiasa dan tidak hilang-hilang beserta engkau daripada Allah oleh bantuan. Ma dumta ala dzalika, selama kekallah engkau di atas demikian. Al-mallu yakni bihir ramlu. Bermula mallu itu maksudnya Nabi dengannya itu kerikil. Ya. Hah? Maka seolah-olah engkau itu, engkau berikan. Gimana? Engkau memberi makan mereka barang yang panas. Dan kamu senantiasa mendapat pertolongan dari Allah selama engkau melakukan demikian. Ramlun. Ramlun biasa, anu, kerikil. Maka seolah-olahnya engkau itu, engkau beri makan akan mereka itu, akan lagèe inoe kerikil ju, atau pasir. Bak na nyak ni keudeh tu. Na tafsir. Maka seolah-olahnya kamu itu engkau, kamu berikan, kamu beri makan akan mereka itu akan pasir. Dan senantiasalah beserta engkau daripada Allah Taala, itu bantuan, oleh bantuan, selama kekallah kamu di atas demikian. Kiban surah? Meunyoe nyoe lagèe tapeugah, nyan awaknyan saban lagèe tapeuam anoe lé babah. Nggih? Ge basa Aceh geutrong haba. Jadi, ureueng nyan ikoh silaturahmi. Geutanyoe tasambong silaturahmi. Oleh nyan, ureueng nyan peubuet brok geutanyoe, itu ada peubuet-buet gèt geutanyoe. Geutanyoe geuilanya geutanyoe, geutanyoe beulaku leumbut geutanyoe. Nyan peurasaan ureueng nyan, saban lagèe tapeuam, ya, anoe lé babah. Ya. Bak nyang peureulèe lé ureueng nyan, peue kheun meunyo watèe geukoh nyan peureulèe geutanyoe beutakoh, seunang geutanyoe watèe takoh nyan, watèe tasambong nyan. Ya. Nyang peue kheun tamucok darah bak muka, ha? Lagèe tatrong ngon thang sakét. Ha. Kon geutanyoe geuyue kabom ureueng trieng. Tasuffuhumul malla. Ka tapeuam anoe keu ureueng nyan. Ibarat meunyoe nyoe lagèe tapeugah nyan, nyan sama dengan lagèe tapeuam anoe keu ureueng nyan. Ya. Tapi, ya, lé gata, Nabi, selalu dalam bantuan Allah selama, ya, kekal di atas demikian akhlak. Ya. Allah taben bantu geutanyoe. Tasambong ngon ureueng nyang koh geutanyoe, tapeubuet jroh keu ureueng peubuet brok geutanyoe. Malian tapeumeu'ah pada ureueng nyang zalim terhadap geutanyoe. Ya, meunan nilai. Jadi perasaan ureueng nyan, ya. Ya, ureueng nyang koh silaturahmi ngon geutanyoe, watèe tasambong ngon gobnyan. Ya, gobnyan geupeubungèh droe geuh, tanyoe hana bungèh ngon gobnyan. Nyan saban lagèe tapeuam anoe lé babah geuh. Brat that perasaan geuh. Wa qala rajulun minal muslimin, dan berkatalah seorang laki-laki daripada muslimin, "Allahumma laisa indi sadaqatun atasaddaqu biha, fa ayyuma rajulun asaba min irdi syai'an, fa huwa alaihi sadaqatun." Fa auhallahu ta'ala ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inni qad ghafartu lahu." Dan berkatalah seorang laki-laki daripada orang-orang Islam, umat Nabi Muhammad. Peue geukheun, "Allahumma, ya Allah, ya Tuhanku, tidak adalah di sisiku itu sedekah." Ya Allah, Tuhanku, lôn gasien that, hana harta. Hana ngon lôn seudeukah, ya Allah. Atasaddaqu biha. Hana seudeukah nyang lôn seudeukah. Jadi hana harta itu. Oleh karena nyan, fa ayyuma rajulun, maka bermula siapa saja laki-laki. Rajulun, rajulin katanya. Ayyuma rajulin? Ayyun kama ayyu. Nyan geuidhafah? Fa ayyuma rajulin nyoe. Nyoe, ha. Fa ayyuma rajulin, maka bermula siapa saja laki-laki, asaba, yang menimpa ia, ya, daripada kehormatanku, akan peue timpa akan sesuatu. Fahuwa alaihi sadaqatun, maka bermula dia syik di atasnya laki-laki itu sedekah. Ya, Ya Allah, Tuhanku, gasien that lôn hana harta untuk lôn seudeukah. Oleh karena nyan, soe mantong nyang na ilanya keuhormatan lôn, soe mantong nyang diruntuhkan keuhormatan lôn, nyan atra nyan seudeukah lôn keu jih. Ya, bah ureueng nyan hana meuseudeukah laén. Ya, ka keuh nyan ju seudeukah. Maka wahyu oleh Allah Taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, putra wahyu, "Inni qad ghafartu lahu." Sesungguhnya aku itu sungguh aku ampuni baginya. Ya, peugah bak Nabi, "Lôn ka lôn peuampon desya jih." Nyan makna jih peue? Ureueng nyang diruntuhkan keuhormatan geuhnyan, ureueng nyang dizalimi keuhormatan geuhnyan, hana, ya, hana geutueng bela teungoh watèe uroe akhirat. Geupeumeu'ah nyan. Ka keuh nyan ju kira seudeukah, laén pih hana. Ya. Geumaafkan jih, nyan nyang keuh nyan seudeukah nyan. Nyan ban geumeudoa bak Allah, geumeunajah geuh ngon Allah Taala. Maka Allah Taala neuwahyu kepada Nabi, "Inni qad ghafartu lahu." Nyoe bina desya jih ka lôn peuampon mandum. Gara-gara peue? Gara-gara geumaafkan ureueng nyang dizalimi keuhormatan geuhnyan tanpa ilakèe meu'ah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ayu'jizu ahadukum, aya'juzu ahadukum ayyakuna ka Abi Damdamah?" Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Adakah lemahlah salah satu kamu akan bahwa adanya salah satu itu seperti Abi Damdam?" Qalu, "Wa ma Abu Damdam?" Berkatalah mereka itu sahabat, "Dan bermula siapa itu Abu Damdam?" Qala, "Rajulun mimman kana qablakum." Bersabda ya Nabi, dianya Abu Damdam itu seorang laki-laki daripada siman yang ada nyaman sebelum kamu. Kana idza asbaha yaqulu. Ada ianya Abu Damdam itu apabila pagi-pagi ianya Abu Damdam, yaqulu, niscaya berkata ia, "Allahumma inni tasaddaqtul yauma bi ardi ala man zalamani." Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku itu aku bersedekah pada ini hari dengan kehormatanku di atas orang yang menzalimi ia akan aku. Tanya Nabi, "Ék leumoh gata-gata nyoe, ya, beujeuet lagèe Abu Damdam? Ék sanggob gata beulagèe Abu Damdam?" Tanya lé sahabat, "Soe Abu Damdam nyan, ya Rasulullah?" Umat nyang awai, ya, sidroe ureueng agam daripada umat nyang gohlom gata. Nyai geuhnyan watèe beungoh, asai ka beungoh, ka geukheun, "Allahumma inni tasaddaqtu." Ya Allah, ya Tuhanku, lôn meuseudeukah uroe nyoe deungon keuhormatan lôn di ateueh ureueng-ureueng nyang jizalimi lôn. Ya, berarti ubena ureueng nyang jizalimi geuhnyan, ya, hana dosa, sidroe. Ya. Kajian. Kiban? Lé takheun tang teuingat-ingat. Tika tateupeue sakiti geutanyoe. Teuingat-ingat, teungoh beungoh takheun lé nyan lom. Jeuet cit. Asai ka tapeumeu'ah. Cuman teuingat teuh karena geutanyoe barô-barô. Nyang makna ka tapeumeu'ah, peue hana lé tatuntut uroe akhirat, ka tameuseudeukah. Uroe akhirat hana tuntut lé teuh. Ya, berarti ureueng nyan han kumat geutanyoe ngon watèe uroe akhirat. Nyan makna ka tameuseudeukah. Ya, masalah teuingat-ingat teuh nyan. Biasa geutanyoe barô-barô. Ha? Nah, lumpoe teuingat geutanyoe barô-barô. Tika biasa, nah, nanti ingat teuh lé. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.